Go raibh an Tiarna libh. Agus leat féin. Tá áthas orm bheith anseo in Ard-Eaglais Naomh Fionnbarra ag ceiliúradh na gComaoineach Naofa agus é a chur ar an idirlíon duit. Táimid go léir buíoch leis an Déan Nigel Dunne agus leis an tUrramach Ted Ardis as an gcabhair a thug siad ar aon dúinn an rud seo a dhéanamh. Táimid go léir ag tnúth leis an am a bheidh sibh go léir ábalta bheith i láthair anseo ar an dara Satharn de gach mí. Leanaimis. Má tá an leabhar seo agat, tosnaímid ar leathanach 179, agus má tá an leabhar seo agat, tosnaímid ar leathanach 2. Leanaimis le Órtha na Gloine. A Dhia uilechumhachtaigh, a bhfuil gach croí ar oscailt romhat, a bhfuil eolas agat ar gach mian agus nach bhfuil aon rud i bhfolach ort, glan smaointe ár gcroí le hanáil do Naomhspioraid, ionas go mbeidh grá iomlán gan easpa againn ort, agus go dtabharfaimid a dhíol onóra do d'ainm naofa, trí Chríost ár dTiarna. Amen. Éist leis na briathra seo a dúirt ár Slánaitheoir Íosa Críost linn lena bhéal féin. Gráfaidh tú do Thiarna Dia le do chroí uile agus le d'anam uile agus le d'inchinn uile. Sin í an chéad mhóraithne. Agus tá an dara móraithne ag cur léi, Gráfaidh tú do chomharsa mar thú féin. Tá a bhfuil sa dlí agus na fáithe uile ag brath ar an dá aithne sin. A Thiarna, déan trócaire orainn agus scríobh na dlíthe seo agat ar chlár ár gcroí. Bhí grá Dé don domhan chomh mór sin gur thug sé uaidh a Aonmhac Íosa Críost lenár sábháil ónár bpeacaí, le bheith ag idirghuí ar ár son ar neamh agus lenár dtabhairt chun na beatha síoraí. Déanaimis mar sin faoistin bheatha le Dia, go haithríoch creidmheach, agus rún daingean in ár gcroí aitheanta Dé a chur i ngníomh, agus grá agus síocháin a chleachtadh le gach duine. A Dhia uilechumhachtaigh, a Athair na bhflaitheas, admhaímid go bhfuil peaca déanta againn le smaoineamh agus le briathar, le gníomh agus le faillí. Tá fíorbhrón orainn agus aithreachas umhal croí. As ucht do Mhic Íosa Críost, déan trócaire orainn agus tabhair maithiúnas dúinn agus athnuachan anama lenár mbeatha a leasú, chun go méadaítear glóir d'ainm. Amen. Go ndéana Dia uilechumhachtach trócaire oraibh, ós é a thugann maithiúnas do lucht an fhíor-aithreachais, go dtuga sé maithiúnas daoibhse agus go saora sé sibh ó bhur bpeacaí, go ndaingní sé agus go ndearbhaí sé gach dea-shuáilce ionaibh, agus go múiní sé an bheatha shíoraí ionaibh, trí Íosa Críost ár dTiarna. Amen. Amen. Glóir do Dhia sna harda agus síocháin do phobal Dé ar chlár an talaimh. A Thiarna Dia, a Rí na bhFlaitheas, a Dhia uilechumhachtaigh agus a Athair, tugaimid adhradh agus altú duit agus molaimid thú as ucht do mhórghlóire. A Thiarna Íosa Críost, a Aonmhic an Athar, a Thiarna Dia, A A Uan Dé. Tusa a thógann peacaí an domhain, déan trócaire orainn. Tá tú i do shuí ar dheis an Athar, glac lenár nguí. Óir is tusa amháin an Duine Naofa, is tusa amháin an Tiarna, is tusa amháin an tSár-Dhia, a Íosa Críost, mar aon leis an Spiorad Naomh, i nglóir Dé an tAthair. Amen. An Tórramh. A Athair uilechumhachtaigh, is toil leat gach ní a athdhéanamh trí do Mhac ionúin, Rí na n-uile. Rialaigh croí agus meon na n-údarás agus tabhair teaghlaigh na náisiún iad deighilte agus stróicthe dá chéile trí léirscrios an pheaca faoina ríocht siúd atá séimh agus cóir, a mhaireann agus a rialaíonn leatsa agus leis an Sprid Naomh, aon Dia, anois agus go deo. Amen. An chéad léacht. Léacht ón tríú litir ó Naomh Eoin. Scríobh Eoin chuig Gaius. A bhráthair na páirte, is dílis a chruthaigh tú sa mhéid go ndearna tú gar do na bráithre agus go háirithe nuair ba choimhthí iad, a thug teastas ar do charthanacht i bhfianaise na hEaglaise go léir. Is inmholta a chruthóidh tú, á sheoladh siúd chun bealaigh mar is cuí do sheirbhís Dé. Mar gur ar son a ainmsean a ghabh siad bóthar agus gan tada á ghlacadh acu ó na págánaigh. Is mithid dúinn dá bhrí sin soláthar dá leithéidí le mba go comhoibre sinn san fhírinne. Sin é briathar Dé. Anois an Salm. Salm 112. Alleluia! Is aoibhinn dóibh sin ar a mbíonn eagla an Tiarna. A thugann taitneamh dá n-aitheanta uile. Beidh a sliocht siúd go tréan ar talamh. Is beannaithe clann na ndaoine ionraic. Beidh maoin is maitheas ina dteaghlach. Mairfidh a bhfíréantacht go brách is choíche. Bíonn ina solas sa dorchacht don dea-dhuine. Is trócaireach iad, is fial, is ionraic. Bíonn na dea-dhaoine carthanach fial lena gcuid. Rialaíonn siad a ngnó go ceart onórach. Ní chorrófar na fíréin choíche. Mairfidh a gcuimhne go brách na breithe. Ní chuirfidh drochscéala eagla orthu. Is daingean a gcroí, is é an Tiarna a ndóchas. Is dílis daingean a gcroí gan eagla. Feicfidh siad a naimhde á dtreascairt. Dáileann siad a gcuid go fial ar lucht an ghátair. Maireann a bhféile go brách agus go choíche. Tógfar a gceann, ardófar a gcumhacht go glórmhar. Feicfidh na peacaigh agus beidh siad ar buile. Bainfidh siad díoscán as a bhfiacla agus athfaidh siad, 'gus meathfaidh mian na n-urchóideach. Éistigí le Soiscéal ár Slánaitheoir Críost de réir Lúcáis i gcaibidil 18 ag tosú ag véarsa 1. Glóir duit, a Thiarna Íosa Críost. Dúirt Íosa parabal leo, a chur i gcéill nárbh fholáir dóibh bheith ag guí de ghnáth, gan bheith curtha de chiapadh. Bhí i gcathair áirithe breitheamh nach raibh eagla Dé air ná beann ar dhuine aige. Bhí an bhaintreach sa chathair sin freisin agus bhíodh sí ag teacht chuige ag rá, Déan ceart dom in aghaidh fhear mo chúisite. Ach níorbh áil leis é seal aimsire. Ach sa deireadh dúirt sé ina aigne, Más ea féin nach bhfuil eagla Dé orm ná beann ar dhuine agam ina dhiaidh sin. De chionn go mbíonn an bhaintreach seo do mo bhuaireamh, déarfaidh mé ceart di, le heagla go mbeadh sí ag teacht go deo ag crá mo chinn. Agus dúirt an Tiarna, Éistigí leis an mbreitheamh éagórach a ndeir sé. Agus an ea nach ndéanfaidh Dia ceart dá mhuintir tofa féin a bhíonn ag éamh air de lá is de oíche agus eisean ag déanamh foighne ina gcás? Deirim libh, déanfar sé, déanfaidh sé ceart go grod. Ach nuair a thiocfaidh Mac an Duine, an bhfaighidh sé creideamh ar an dtalamh? Seo é Soiscéal an Tiarna. Moladh duit, a Thiarna Íosa Críost. Smaoineamh daoibh. Dá mbeadh gach rud ag brath leis an gcreideamh imithe amárach, cad é an rud a bheas is mó in easnamh agat féin? Sé an rud is tábhachtaí dom féin ná guí. Bheith ábalta na rudaí a chuireann buairt nó áthas nó imní orm a rá le Dia, cinnte go n-éisteann sé. Éisteann sé mar tá an grá chomh mór sin dúinn agus sin rud an-tábhachtach ar fad, grá mór ó Dhia dúinn go léir. If everything to do with the faith were to disappear tomorrow, what would you miss most? For me, what I would miss most is prayer. To be able to share the things that make me worried or angry or happy with God. Sure, certain that He listens to me. He listens because of the great love that He has for us all. And that's a very important thing the great love of God for all of us. Agus mar sin, leanaimis le guí an phobail. Leis na focail a Thiarna éist linn, sé an freagra, A Thiarna bí ceansa agus éist linn. A Thiarna Dia, a Athair na bhFlaitheas, gheall tú ó bhéal do Mhic Íosa Críost go n-éistfeá le hurnaí lucht an chreidimh. A Thiarna, éist linn. A Thiarna, bí ceansa agus éist linn. A Thiarna do phobal, bheirimid buíochas duit as ucht an tSoiséil Aspalda a tugadh do d'Eaglais. Neartaigh d'Eaglais ar fud an domhain, déan saol na deoise seo a athnuachan, beannaigh Pól ár n-easpag agus daingnigh sinn i muinín agus i ngrá. Bheirimid buíochas duit as ucht na hArd-Eaglaise seo, Naomh Fionnbarra, agus an 150 bliain atá an foirgneamh seo againne. A Thiarna, éist linn. A Thiarna, bí ceansa agus éist linn. A Thiarna na cruinne, bheirimid buíochas duit as ucht ord na nithe cruthaithe. Dearc le fábhar ar an domhan, treoraigh na náisiúin ar shlite na córa agus na síochána, agus beannaigh ár n-uachtaráin, agus iad sin uile atá i gceannas, go mórmhór agus iad ag iarraidh coimhlint leis an gCóivéid agus gach a bhaineann leis. A Thiarna, éist linn. A Thiarna, bí ceansa agus éist linn. A Thiarna ár gcaidrimh, bheir muid buíochas duit as ucht na bpobal ina bhfuilmid ag maireachtáil agus ag obair. Cuidigh linn seirbhís a thabhairt agus grá a bheith againn dár gcomharsana, mar atá grá againn dúinn féin. agus mar a thugann tusa grá dúinne. A Thiarna, éist linn. A Thiarna, bí ceansa agus éist linn. A Thiarna gach leighis, bheir muid buíochas duit as ucht Chríost atá linn inár neart agus inár laige. Tabhair faoiseamh dóibh sin atá tinn nó ag fulaingt agus cosain iad. Bí leo sin a bhfuil díth ar leith orthu, agus saor iad sin atá i gcontúirt. A Thiarna, éist linn. A Thiarna, bí ceansa agus éist linn. A Thiarna na síoraíochta, ceangail le chéile sinn trí do Spiorad Naomh, i gcomaoin le gach duine a fuair bás faoi shíocháin Chríost, agus admháil an chreidimh, go gcuirimis sinn féin agus a chéile agus ár saol uile i do mhuinín, a Thiarna Dia, ionas go dtagaimis le do naoimh uile go lúcháir na ríochta síoraí. Amen. A Athair na trócaire, glac leis na hachainíocha seo uainn, as ucht do Mhic ár Slánaitheoir Íosa Críost. Amen. Amen. Sé a dúirt Íosa, Tá aithne nua á tabhairt agaim daoibh, go dtabharfadh sibh grá dá chéile faoi mar a thug mise grá daoibhse, go dtabharfadh sibhse grá dá chéile. Go raibh síocháin an Tiarna libh go léir. Agus leat féin. Bí i láthair, bí i láthair anseo, a Thiarna Íosa Críost, ár n-ardsagart aiséirithe. Taispeáin thú féin i mbriseadh an aráin. Amen. Amen. Tá íobairt déanta de Chríost, ár nUan Cásca, ar ár son. Bímis mar sin ag comóradh na féile. Tá an Tiarna anseo. Tá a Spiorad linn. Tógaigí bhur gcroí. Tógaimid chuig an Tiarna iad. Tugaimis buíochas dár dTiarna Dia. Is ceart moladh agus buíochas a thabhairt dó. A Athair shíorbheo na gcumhachtaí, i ngach am agus i ngach áit, is ceart agus is cóir moladh agus buíochas a thabhairt duit. Agus mar sin le pobal Dé uile agus mar aon le haingil agus le hardaingil agus le muintir neimhe uile, fógraímid d'ainm mór glórmhar do do shíormholadh agus a rá. Is naofa, naofa, naofa thú, a Thiarna, a Dhia na gcumhachtaí, líontar neamh agus talamh de do ghlóir, Hósanna sna harda. Is beannaithe an té a thagann in ainm an Tiarna, Hósanna sna harda. Is beannaithe thú, a Athair, a Chruthaitheoir agus a Chothaitheoir na cruinne, Rinne tú an duine i d'íomhá féin. Mar fhear agus mar bhean a chruthaigh tú sinn. Fiú nuair a chiontaigh muid uait, thug tú aire dúinn i gcónaí. Agus de do ghrá agus de do thrócaire, d'fhuascail tú sinn ó dhoirse an pheaca, ag tabhairt uait d'Aonmhac Íosa Críost le nádúr daonna a ghlacadh agus le bás a fhulaingt ar an chros dár gceannach. Ba ansin a rinne sé an t-aon íobairt iomlán gan easpa ar son pheacaí an domhain uile. Agus ordaíonn sé dúinn ina Shoiscéal Naofa leanúint den ní a chuir sé ar bun, mar atá, buanchuimhne a bháis róluachmhair nó go dtaga sé chugainn arís. Oíche a bhraite, Ghlac sé arán. Agus nuair a thug sé buíochas duit, bhris sé an t-arán, agus thug dá dheisceabail é á rá, Glacaigí, ithigí, is é seo mo chorp atá á thabhairt ar bhur son. Déanaigí é seo mar chuimhne ormsa. Mar an gcéanna, i ndiaidh an tsuipéir, ghlac sé an chailís, agus nuair a thug sé buíochas duit, thug sé dóibh iad á rá, Ólaigí uile í seo, óir is í seo m'fhuil, fuil an chonartha nua, atá á doirteadh ar bhur son, agus ar son na sluaite chun maithiúnas na bpeacaí, déanaigí é seo dá mhinicí a ólann sibh í, mar chuimhne ormsa. Dá bhrí sin, a Athair, leis an arán agus leis an chailís seo, déanaimis mar a d'ordaigh do Mhac Íosa Críost. Tugaimid a pháis agus a bhás chun cuimhne, ceiliúraimid a aiséirí agus a dheisceabháil, agus tá súil againn le teacht a ríochta. Glac trídsean ár n-ardsagart mór le híobairt seo an mholta agus an bhuíochais uainn, agus nuair a bhlaisimid na naomhthíolacthaí seo, deonaigh trí chumhacht Spiorad na breithe, na beatha, ár n-aontú le chéile i do naomh-Eaglais, agus ár ndéanamh rannpháirteach i gcorp agus i bhfuil do Mhic, ionas go gcónaímid ann agus go gcónaí sé ionainn. Trídsean, Íosa Críost ár dTiarna, óir is tríd agus leis agus ann, in aontacht leis an Spiorad Naomh, a thugtar gach onóir agus glóir duitse, a Athair uilechumhachtaigh, trí shaol na saol. Amen. Mar a mhúin ár Slánaitheoir Críost dúinn, abraimis le chéile. Ár nAthair atá ar neamh, go naofar d'ainm. Go ndéantar do thoil ar an talamh mar a dhéantar ar neamh. Ár arán laethúil tabhair dúinn inniu, agus maith dúinn ár bhfiacha, mar a mhaithimidne dár bhféichiúna féin. Agus ná lig sinn i gcathú, ach saor sinn ón olc. Óir is leatsa an ríocht agus an chumhacht agus an ghlóir trí shaol na saol. Amen. An t-arán seo a bhrisimid, is cuid agus is comhroinn i gcorp Chríost é. Dá mhéad sin, is aon chorp sinn atá rannpháirteach san aon arán. Sé Íosa Críost Uan Dé a thóg peacaí an domhain. Is méanar dóibh siúd a fuair cuireadh chun séara an Uain. A Thiarna, ní fiú mé go dtiocfá faoi mo dhíon, ach abairse an focal agus leigheasfar m'anam. Anois, agus tú ag déanamh do chomaoineach spioradálta, sibhse atá ag féachaint ar an idirlíon chomh maith linn atá anseo, go múiní Corp Chríost agus Fuil Chríost an bheatha shíoraí ionat. Anois gabhaimis buíochas do Dhia. A Dhia uilechumhachtaigh, gabhaimid buíochas leat as ár maithiú le bia spioradálta, corp agus fhuil do Mhic Íosa Críost. Tríd sin, toirbhrímid duit sinn féin idir chorp agus anam mar bheo-íobairt. Cuir amach anois sinn agus cumhacht do Spioraid ionainn, go mairimid agus go ndéanaimid ár gcuid oibre ar mhodh a mhéadóidh do mholadh. Agus do ghlóirse. Áiméan. Go raibh síocháin Dé, nach bhfuil tuiscint uirthi, agus ag seasamh garda ar bhur gcroí agus ar smaointe bhur n-intinne, á gcoinneáil daingean in aithne agus i ngrá ar Dhia agus ar a Mhac Íosa Críost ár dTiarna. Agus go raibh beannacht Dé uilechumhachtaigh, an tAthair, an Mac agus an Spiorad Naomh, oraibh is in bhur measc i gcónaí. Áiméan. Áiméan. Imígí faoi shíocháin chun grá agus seirbhís a thabhairt don Tiarna. In ainm Chríost. Áiméan.